Prezidente Repúblika José Ramos Horta prefere figura Sekretáriu Estadu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, tau iha guarda prizaun ruma. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no kontinua hasoru malu ho média destakadu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Foin lalais mós Sekretáriu Estadu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites hateten, se bainhira Prezidente Repúblika José Ramos Horta hakarak selu kompensasaun ba vendedór ambulante ne'ebé membru SEATOU sira baku rahun, di'ak liu selu kompensasaun hotu ba sidadaun husi Bidau Senggol no fatin seluk. Señór ne'e nia hatene saida mak nia halo. Ha'u konkorda ho polítika governu nian para reorganiza sidade. Maibé la'ós derrepente mak ó halo, i baku rahun ema nia sasaun, nia mak loloos devia bá tribunál, bá justisa, i selu kompensasaun. Nia, la'ós governu, la'ós Estadu, tanba nia mak fó orden, nia mak halo ida-ne'e, señór ne'e. I maneira como nia halo sasaun, maneira como nia ko'alia, hatudu se ema ne'e iha nivel ba polítika. Di'ak liu fó servisu seluk ba nia, bá karik guarda prizaun iha fatin ruma. Emerenciana Pinto, STL News.